L'Éternel peut oublier. God can forget. L'Éternel ne peut pas oublier. God cannot forget. Mais qu'est-ce que tu as marqué dans la mémoire de Dieu? What you mark into the memory of Pour que God. l'Éternel puisse se souvenir de That toi. can make God to remember you. Quelle est cette alliance que tu as What's fait that avec alliance Dieu? that you did with her? Alliance nini ozanango na Which alliance Nzambe? that you gather with her? Tika na yebisa yo Let bien-aimé. me tell you, brother, Conclue une alliance avec le Seigneur. make an alliance with her. Sois en alliance avec Dieu. Be in alliance with her. Ceux qui sont en alliance avec Those Dieu, who are in alliance with her, l'Éternel se souvient d'eux. God will remember them. Et même après leur mort, And even after their leurs death, descendants, yeah, even their descendants, ata nsima ya kufa na bango, even after them ya bato die, nyonso baza na alliance na people Nzambe. that they are in alliance with Ata God, bakufi, even if they die, Nzambe God akose souvenir na badescendance ya God bato will azalaki regard alliance the na rest ye. up to the rest of someone that did alliance with him. Kozala papa mabe te, Not be a bad kozala person, mama mabe not a te, bad man, kozala koko ya mabe not te, be a bad kozala jeune man, ya mabe te. not a bad Ozo youth. préparer futur na yo ndenge nini? How you prepare your future. Vous savez bien aimé dans le Seigneur, You know, beloved praise, po olona nzete ya baobab, to get a seed of its fruit, il faut avoir l'amour. you can scatter the road. Po olona nzete ya kokoti, To make us sorry, bamba bata kokoti. Alléluia. sugar cane, yeah? Alléluia. Yes. Po olona nzete ya kokoti. Just to make a seed of the sugar cane. Oyo batie bangre kokoti komi mikolo après des années de boda. No. Kokoti kotaka après des années. It can give produce after you. Po olona nzete ya kokoti. To make the seed of coconut, Il faut ozala na bolingo. you must get the name. Et surtout soki âge na yo pusani déjà. Even when your urge is as Eza na bapaka mosusu bazoloba. there's all bread power. Nga nakoki kolona nzete ya I kokoti cannot te. make a seed of Po coconut. soki naloni yango, Because when I make a seed, ekobota après 10 ans, it will be after après 10 20 years. ans. After Est-ce que 20 nga na years, kozala? I will not be there. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Na Nzambe eza bongo te. Into God is not like Na that. Nzambe nakoki ozala na 90 ans. You can have 90 years. Mais nazolona baoba. But I'm just getting Parce que nayebi close. eza bagénération na ngai. There is a my Bakoya kovivre generation. nzete wana ya They will just baoba. come and give that fruit. Nayebi I know nzete na ngai ya kokoti. that my 12 Ata naza na 80 ans. even if I got Naza na 90 years, 90 ans. I have 90 years. Nzete na ngai kokoti. But my fear of Bakoko na ngai bakoya all my koyekela. grandson will just come and leave, get it. Yo ozotala kaka yo makambo nyonso eselimitaka mpa na yo You are moko. just getting interested of yourself. Ozotala baoyo bakoya na nsima You na yo can see te. those who will come after you. Mais laisse-moi te dire, But let me le tell you, véritable héritage, the true et toi tu heritage peux laisser à tes enfants. that you can leave to your Héritage ya children, solo. the truly Okoki kotikela bana na yo. you can leave to them. Okoki kotikela bakoko na yo. Eza bandaku te. Don't always say, Eza mituka te. don't cars, Eza nyonso te mbongo te. don't money. Mais héritage ya But malamu. the good thing that you Okoki can leave to kotika. them, that you can Epa ya leave bana to na them, yo. to your children, Ezali alliance oyo kosala the na Nzambe. alliance that you make with them, Eza alliance. the alliance. Alléluia. Amen. Mon père ne m'a rien laissé. My father did not left from Et me. d'ailleurs, tout le bien que mon père nous a laissé, Whenever my father left parce from que je me, suis passé dans ma famille, I'm not alone into my family. mes oncles, mes tantes ont tout My confisqué. uncles, my aunties took all. Ma mère n'a rien laissé. My mother left nothing. Mais je bénis d'avoir eu des parents. I bless God to have parents, Des parents oyo bayebaki Nzambe. parents that knew God. Ma mère m'a conduit. My mother brought me, Il m'a montré Jésus. showed me Jesus. Et ma mère m'a dit, And my mother told me, naza neloko akopesa bino te. I don't got much to give. Oyo kutu papa na bino atikasi babotola. Like your father left, they took. Mais natikela bino Yesu. But I live for you, Jesus. Napesa bino I'm Yesu. gonna give you Jesus. Nazopesa bino I'm Nzambe. gonna give you God. Soyez lokola As héritage. an heritage. Prenez ce Dieu comme votre héritage. As an heritage. Je n'ai ni l'or ni l'argent à I vous don't donner. have much to give to you. Mais je vous donne Jésus. I just give you Je sais Jesus. qu'il prendra soin de I know vous. that you take care of you. Akobatela To bino. protect you. Akopesa bino biloko nga naza incapable ya kopesa I'm bino. incapable to give to you. Et je bénis le Seigneur And I bless you pour cette parole, for that pour cette word, alliance. for that Et alliance. ma mère n'a pas voulu limiter son alliance avec Dieu. My man did Elle not stop sait, his alliance. mais elle nous a introduit dans cette alliance. To listen earth into that alliance. C'est le véritable héritage. That's the true heritage that you can live. Mais quand toi tu montres
à tes enfants to your children, de chanter, to sing, de danser Werason, dance, where famille et Poupa. and what you have listened, Ah, bien-aimé, beloved friends, sache même tu peux laisser des maisons, that you can live out, tu you peux laisser de l'argent, can live money, mais tes enfants but your vont children, dissiper they will just go cet away héritage. from that heritage. L'héritage qui ne se détruit What jamais. can they get? L'héritage qui ne se détruit That jamais. cannot get C'est destroyed. l'alliance avec les Seigneurs. Alliance with God. C'est l'alliance avec les Seigneurs. Alliance with God. Sois en alliance avec les Seigneurs. Alliance with Je God. bénis le Seigneur. I bless Quand God. je vois des parents ici dans notre When our paroisse, parents are easy, ils sont là derrière leurs enfants. they are behind their Ils poussent les enfants à servir le pushing Seigneur. them to serve God. Ils demandent nos enfants, They ask même them, si elle est fatiguée, even if it's ou still, le papa un peu fatigué, or the father is mais still, l'enfant, les enfants, but send them allez to prier, One allez thing, servir le let's Seigneur. serve God. Oui, ça c'est le véritable That's héritage the que tu donnes à tes evidence enfants. you can give to your children. Nous n'avons pas de choses à donner à nos enfants. We don't got the money to give to our Nous children. n'avons rien. Got nothing. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Bien-aimé, être en alliance avec le Seigneur. Being in alliance with Nous God. allons lire un passage, Voilà, Isaïe oui. chapitre 54, le verset 10. Isaiah 54, verse 10. Rapidement. Lisons la parole de Dieu dans Isaïe chapitre 54, les versets 10, nous lisons dans le Jésus. Amen. Quand les montagnes s'éloigneraient, Atako ba mungomba ekopusana pusana pembeni, quand les collines chancelleraient, na tango bangombe kokweya, mon amour ne s'éloignera point de toi. bolingo ngai yawe nzambe naza nango mpo na yo ekokende mosika te. Et mon alliance de paix ne chancellera point. Oyokani ya ngai na yo ekokweya te. Dit l'Éternel qui a compassion de Elobi toi. yawe nzambe oyo aza na mawa mpo na yo. Parole du Seigneur. Est-ce qu'on peut dire tous amen? Bien-aimé dans le Seigneur, Beloved friends, la richesse de ce monde peut s'écrouler. riches of this world can pass away. Les choses peuvent s'écrouler dans Things votre can vie. pass away into your life. Les maisons s'écroulent. All is the same. Les voitures s'écroulent. The same as God. Mais l'alliance de l'éternel, The alliance with l'alliance God, de paix, l'alliance éternelle, c'est l'alliance qui reste that can éternellement. lead eternally. Éternellement. Totisaka libota na yo na kati ya alliance. Bring your family to alliance. Totisaka bango na kati ya alliance. Bring them into alliance. Lakisaka bango nzambe. Show them God. Bon, il faut ça de faire, mais mosusu yo tellement bina mingi na Not ba. make what effort as you thanks the Tellement Lord. bina lokete koma pete pete na bamba ba. Yes, the Lord Ozoyeba tenge no. we Il just faut lakisa bato. that you have to Tobana na speak babina. for your children. Tala nzambe yango monene. See our God is full. Monene. Il faut montrer aux enfants l'éternel. You have to make sing God. Sois en alliance avec Dieu. Be in alliance with God. Eza bato mosusu nazoloba zala na boyokani na nzambe to alliance. When I'm saying that be in, Sika sumita sika na Alliance kota alliance ya motenge nini? you say how should I make that Na alliance? kota na alliance ya motenge How should I nini? go Alliance to alliance. alliance? Pour nzambe bango nanu namona ye te. I have not yet seen God. Beaucoup n'ont pas encore expérimenté Dieu. Already have not Ils experimented. viennent à l'église. Just coming, Ils servent le Seigneur. serving God. Mais n'ont pas encore They expérimenté have Dieu. not seen the hand of the God. Ma prière que l'éternel puisse se révéler dans votre vie. Reveal himself into your life. Amen. Amen. La deuxième des choses, Second thing, si tu veux attirer la souvenance de Dieu, if you want to bénéficier go to de la the memories souvenance de of God Dieu, or get the favor of memories of God, tu dois savoir crier. you must know how to shout. Est-ce que quelqu'un peut dire avec moi crier? Someone can say shout. Crier. Shout. Alléluia. Amen. Mais crier c'est en français, mais le mot vient en hébreu Shouting is in fact that the words come from pour Hebrew. dire la prière. Means prayer. Pourquoi? Parce que crier c'est prier. Because shouting is prayer. Alléluia. Amen. Quand on crie dans les langages bibliques, When we are shouting in the ways of Bible, on ne crie pas pour crier, it's not just shouting mais by on est en shouting. train de crier pour adresser un message. We are shouting because you want to give a Et message. c'est pourquoi crier c'est prier à l'éternel. That's why shouting is Et prayer. la Bible dit dans Exode, And the word declares et in les Exodus enfants d'Israël of Israel, crièrent à l'éternel. when we were Ils shouting ne to criaient pas God, Seigneur, le tozo le but capacité. they told you are not suffering, you are suffering. Patient. Oh, suffering. Mais les crières, But they are shouting,
montrer la prière qu'ils adressaient prayer that they were doing au Dieu to God, tout-puissant, powerful à prayer. l'Éternel qui avait fait God alliance had made alliance avec leurs ancêtres, with their own les dieux d'Abraham. God of Il Abraham. disait, Was saying, Seigneur, mais pourquoi tu nous as why abandonnés God you have forsaken us? par rapport à ton problème? According to your Si tu promise, veux attirer la souvenance de you Dieu, want to call upon the remembrance of God. tu dois apprendre à crier. You have to know how to shout. Il faut apprendre à comprendre de You l'ensemble. have to know how to shout to L'Éternel them. se révèle. God will be L'Éternel se manifeste get à manifest. toute personne qui prie. Any person that is praying, Et l'Éternel se souvient I God can remember de ceux qui prient. to people that pray. Vous faites passer vos nuits sans pourtant You are prier. taking pass your night Vous without faites praying. passer vos journées sans pourtant Making your prier. days without praying. Mais j'aimerais te dire, bien-aimé dans le Seigneur, ne laisse pas une nuit se passer comme ça sans pourtant crier. Without shouting. Sambelaka. Pray. Merci pour le chant. Thanks for singing. Kosambela, kosambela, kolembate. Pray. Kosambela, kosambela, kolembate. Pray. Criez à l'Éternel. Shout to God. Benela yawe nzambe. Shout to God. Mais yo ça n'a pas problème na yo. But you just gather your Pour prayer. aussi comme maman. It's the right. Nyonso kokama nikolo souhait. Everything has been done in the Comment Lord. tout est accompli à lingala. Everything is Nyonso kokama. Everything is accomplished. Nyonso kokisama. Everything has been Nyonso accomplished. kokisama nekulusu. Everything has been accomplished. Ulingi susu na ba ange ba ko intercéder pour na yo. Angels to come and intercede for you. Na ba ange ba ko bongela pour na nzambe. Oh God, Dala Alfonsine. si Alphonsine Azana problème has a oye. problem, Yanola ye. no, you Wana yo fandi. just be there. Ususi la kanina ni kwa sambela pour na makambo. Whom are you waiting for to pray for your problems? Tu attends qui? Whom are you waiting for? La nuit vous voulez entrer ou soit te demander une aide. Like you wanna ask for Et que je viens chez Obed. I just come to Je ne peux obey. pas frapper une fois. I cannot just knock Je ne peux once. pas frapper deux fois. I cannot Quand je knock toque, when I'm knocking. Obed sera d'abord fatigué. Obed will be Parce que je tired. connais, Obed aime beaucoup marcher. Because I know Obed needs to run Et alone il dort. and sleep. Quand il dort, When he's sleeping, il se repose. he's getting rest. Et il va dire, ah, nani azabuna? Say, oh, who is there? Yes, ko sobe yoga. Ah, lobi na nani azabuna. Say, who is there? I just need Est-ce que to. tu auras cette aide? You'll get that urge. Tu auras cette intervention? You get that in divine Je change. dois toquer koko. Nani wana? Eza Who is nai. that? It's me. Eza nai. It's me. Boston. Ah. Errol Susserni. At this time, what time is it? Obed, papa, yo fumula ta porte. Just come and open the door, please. Ah, mais où mon était Don't you see that you're disturbing me? Obed, so ina kumi na 6 na ukufa. If I just be up to 6, I'm tired. Nana mofefe. I'm hungry. Nana nzala. I'm hungry. Elle dit, ah, mais on a ça de l'autre côté. I don't got Il a des choses dans sa maison. You got a something. Il ne peut pas manquer quelque chose, même un morceau de pain. Just getting a small piece of bread. Obed, pardon. Open, please. Ah. Moi, silence sur ça une minute. It's one silence of 1 minute. You just know. You know. S'il faut faire ça à Dieu. Et Et Dieu aime ce genre de chant. Qui le dérange. That can disturb you. Alléluia. Amen. Et prière, c'est déranger Dieu. Praying is disturbing Quand God. ça traîne, il faut lui déranger. When it's time to pray, Il faut lui déranger. stop God. You know, Mais non, non, regardez. Dala, Obed, mais c'est ma You see, they're not telling me the truth. I can die. I can Et la finalité, Obed va ouvrir la porte. Obed gonna open Et j'aurai the door. l'intervention. And I will get intervention. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. C'est le même aussi pour le Seigneur. The same as God. Et quand toi tu commences à prier, When you start le praying, premier jour, Dieu est fort. the Quand tu first fais, thing, just there, ça comme un démon. Et demain, ça commence. Et après troisième jour, tu as ouvert la prière. and we are delaying to prayer. Alléluia. Il ne faut Amen. pas se lasser dans la prière. Don't leave to On ne se pray. lasse pas. Don't sit On get se lasse to pray. pas. Don't cease to pray. Si tu veux voir l'intervention de Dieu de souvenance, If you want to say explanation of God, you have to remember ne te it. lasse pas. Don't get seed of prayer. Ne te lasse pas. Don't get seed of prayer. Alléluia. Amen. S'il s'agit de réveiller Jésus comme les disciples l'ont fait, If bien you want to wake up to fait. God, our disciples did. Les disciples baza na kati ya mai, They were there into water. na kati ya barque, They were there into the boat. bazokutana ya une tempête. They were rowing that was there. Bazokundana. Just fighting. Mais le Seigneur était là. Jesus was there. Alléluia. Amen. Après avoir compris que non, After ils they sont told passés, them, mais le Seigneur est avec nous. Jesus is Mais with hier, ça n'a plus sommet à la Jesus is there but sleeping. Il faut continuer, il faut laisser le Seigneur
de continuer, qu'ils puissent continuer à dormir. You have to not go to sleep. Les disciples, qu'est-ce qu'ils ont dit? He said what they say. Non, ils se peut tomber guide. No, we have tried. Oh là, vous savez. Look at that man. Ouais, c'est comme un peu mystique. It's not Ils sont dans un problème. Oh, you got a problem. On a un problème. On a un problème. Na ulamu sayo. Mais ton nom de Jésus, il y a un moment dans la sayo. Il faut la mourir. Il faut même en naïf. Il faut la mourir. Yesu, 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 lamuka. Wake up. Yesu, encore Pierre a gagné pour elle. Then even Peter was scared. Et nalilobaka na musaga pamba. Just a word by the friend. Nataka la mukaki. When we went Tika ya wenzambe. Yesu Masia. Atombo la musaku na ye. Na mambonge nyosa pomo na ye. Kifala la kimya. Na tombo la Yesu Masia. Ezala batebele bazo kufa. Many people are dying. Kufa na Yesu akolala. As died with God. Kufa na Yesu akolamuka. Die with Jesus. Meza tana yo na pezela kile. Your time and you go. Ni batozo kufa. People are dying. Batozo ndio kwama. And suffering. Na Yesu akolala. But with Jesus God is sleeping. Tu as encore un Jésus qui dort jusqu'à God is présent. Jesus God that is dying, sleeping up to now. C'est étonnant. Et toi tu commences à circuler tout Kampala. Just walking Ateyambile tout Kampala. Walking all Esi mbate. Esi mbate wana Yesu kuna pe Yesu alo. Ko bakiselenga uringeka. And for me, Mtu azati pezati kangana repo. that person is good. And for me, the people. Batu mususu na vina bango Yesu